Паха та шанчӑклӑ ҫул-йӗр тытӑмне йӗркелесси пирки республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура калаҫрӗҫ. 2015 ҫулта Чӑваш Енри автомобиль ҫулӗсене тума тата юсаса ҫӗнетме 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Кӑҫал ку тӗлӗшпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем туса ирттермелле. Йӗпе-сапара хӑш-пӗр яла атӑсӑр пырса кӗреймен. Асфальт ҫул путӑкӗсене лачака тулать. 2015 ҫулта республикӑри ҫул-йӗр ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 700 миллионӗ пурте усӑ куракан автомобиль ҫулӗсене тума, 150-шӗ ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тума кайӗ. Канаш, Вӑрнар, Йӗпреҫ, Красноармейски, Муркаш, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Елчӗк районӗсенче ҫул-йӗр строительствин ӗҫӗсем малалла пырӗҫ. Сывлӑх пурлӑхран хаклӑ. Ларура пӗлтӗрхи диспансеризаци пӗтӗмлетӗвӗпе сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Татьяна Богданова паллаштарчӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӑх ытларах чӗре, юн пусӑмӗ ӳснипе аптӑрать. Анчах та хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен сывлӑхне тӗрӗслеме васкамаҫҫӗ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртсан сывалма та ҫӑмӑлрах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 70 ҫул ҫитет. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен манмасть. Республикӑра паттӑрсене асӑнса тунӑ Хисеп хӑмисемпе палӑксен сӑн-сӑпатне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Чӑваш Енре пурӗ пин ытла асӑну вырӑнӗ. Палӑксен 86 процентне юсамалла тата вӗсен тавралӑхне тирпейлемелле. Тепӗр 133 палӑка тӗпрен юсамалла. Иван Моторин премьер-министр ку тӗлӗшпе тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисем палӑртнӑ ӗҫе ака уйӑхӗччен туса пӗтерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Николай Яковлев.